ndare ɗo haaju komi hollata on yiya no ngore mo ndaron ɗo haaju tawata wo ko ɓe représenté Allah e nder saare Konakiri nden no hulɓini o imamu siga ɗum si imamu wayini jama si imamu wayini walla bemma walla musidɗo ma ta ɗaɓɓu haaju e makko wo ko woni premier imam honte du pays o imamujo ɗo ndare ɗo jama haaju et regardez cela ces images pareil là wo ko ɓe woni neɓɓe diina kanka nder leydi men la Guinée tellement que ça fait honte ima na wattagol concol janol woni moko ba je vous dis hein, na wattagol concol janol woni moko ba ɓe ko ma holle ngaduna on no ɓe wayi ndare ɗo imam on e dansa kuruma c'est tellement honte quand tu le vois seulement tu vas juger ko ɗum min ni o honde no maya reedu makko ndun ko kale bas ɓe tawata nder ton horde parce que wana julɗo ni de lui il ne représente pas les musulmans de la République de Guinée il représente seulement sa famille so ino ɓe rewa e makko e kankadi mo ya uddita ya o inna jama nous sommes en politique on doit respecter le président penale tout dare kanko e dans sa kuruma jango si selludale laami ke ɓe yarato hecciyanke ari ko kamɓe Alpha Condé hande ko kamɓe Dumbuya jango kamɓe Kasori si selludale woni président ɓe ara ɗon ɓe waɗa bayanaji ɓe waɗa pular siga ɓe fosi ɓe mayali lagine totako parce que ko yimɓe nafigiɓe ko suma yondinoɓe hay Allah falaka ɓe Allah falaka ko wiyete kon fasigi neɗɗo de fas Allah falaka ɗum Allah yiɗa neɗɗo wowlowo ɗum huwa ɗum ko ɗum waɗi so yi e nder ɓuranare nde fo no yewta fil fasigi on fasigi ko sumata hani dina fiyaɓe luttine ka yitte jannam Allah falaka siga ɓe Allah falaka neɗɗo wawɗo ni hande imo joɗoti e premier imamu e honno e premier o premier ministre on himo fena ton hino hawni ka leydi men ka tawata siga ɓe yimɓe ɗo no jindude ton la Guinée c'est loin d'être développé parce que les réalités on ala ka semaine gonga kan ala ka lawol gonga kan fokkitali ka route sincère la Guinée non ko ɓe holori ko innugol miɗo waɗanma ɗum minen goto waɗantame minen ko Allah waɗi ko amen no ɓuri fop no ɓuri jawdi no ɓuri moyen goɗɗo no ɓuri otowal minen ko Allah waɗi ko amen no ɓuri kala ko taga kadna ɗo deppa fewdo ɗo ka 21e siècle tellement que c'est fort cher Guinéen cher compatriote haray non à partir de là on yiyata imamo ka Kasori Fofana parce que hande o heɓi ka wujjata o ñaama o heɓi musidɓe on belandarde o sayɗo haray non mi holli on ɗo danɗe wonde ka maison centrale danɗe addade ɗen ton hiɓe prépare ha moƴƴi fi prison on hiɓe prépare ha woni normal ɗe danɗe ɗo ɓe naɓay toon ancien ministre ɓe buy vacances parce que hande kanko Dumbuya mo andi Ammara Camara wujji mbuɗi yaltini to mo sodude terrain darna Sénégal ɗo ɓe ni ko suddo darni fewɗo ɗo ni wonɓe ɓe wujjude fewɗo ɗo ni en faveur d'RPE de CNRD wonɓe ɓe wujjude yaltina no ɓuri hay tan Alpha Condé parce que ɓeɗo ɓe ala e contrôle de no ɓe woni yaltinirde non c'est des multimilliards ɓe woni yaltinde leydi kono a nanta ɓe haala ɗum transaction waɗo ɓen noon transition mbuɗi ɗin ɓen no andi 2 milliards ni CNRD woni wujjugol yaltina parce que buye maɓɓe no andi ɓe doga e leydi ndi buye maɓɓe no toon humpitike si Dumbuya waɗama pan koyo ɓe seeku ɓe ara ɓe suuɗo kono meɗen habbi on dogi kon lawotako wujjeɗay langandi non ɗon wujjude surtout wiyeteɗo Ammara Camara himo wujjude ni ko Allah tun andi nini ko milliard ji jelo wujji himo sodude terrain je cuuɗi nokkeli buy Afrique ɗo mi andi no fima haray ma en tum musidɓe an wonɓe landarde o sayɗo politicien ɓe Guinée ɓeɓen e lancoto woni sendito sakito o yi jamfa ko yoton ko jamfa no hawni ka saare men Conakry jamfa kanno mo kala yi'ay hoore mum nder ton andi sa ni bombe ɓen ko bombe ɓen monoto ma sa neɓi wiwde hakkaɓe ɓen ko hakka ɓen kadi monoto e si haala haalama ko concerne ɗo haala kan duwa monagol dans ce sens cher Guinéen cher compatriote fewɗo ɗo ni
Kasori Fofana hiɓe préparandemo maison centrale hino yurmi. Kasori Fofana ɓe meƴƴete mbabbala Guinée en ɓe fiyo ɓe wonu ere pullo Fuuta non weltota ko ɗum siko menen faala ɗo weltingol on weltota ko de fewdo ɗo ni hiɓe resansi sukaɓe wonɓe wolde non des jeunes de l'axe musidɓe so indi leydi men hani hino hawni hino hulɓini mi holla on piiji seeɗa ndare wana oɗo ndare ɗo haala jentito ɗon ɗo nanon siga ɓe fulɓe ɗo nono ɗuuɗi ɓaawo dumbuya koni ɓe yata ɓe ñallira ka salowi makko ɗo walla ɓe hira ɗon e wolangol mo siga ɗi haalaji ɗo fi mbuuɗi jente. Maintenant cette fois-ci on a fait un bon choix. Docteur Ibrahima Kassory Fofana, moi c'est lui, sa personne, lui et sa façon d'être, c'est pour cela qu'il m'a motivé. Vous comprenez, c'est pour ça que je suis là. Je sais qu'il va redresser le RPZ, il va changer beaucoup de choses, il va changer la Guinée. Combien de qui kalaji? Ankam miyetu mitai. Salami ke lagi ne lekki fok hawti tay wana hunde wote. Melika sabu dum don men etti fima. Bimbi e kiki de. 100%. Alpha Kassory Fofana. Président. Alpha Kassory président. Jama. Ndare wana siga be fulbe do. Siko mawdo mani. Mi jite. Regardez très min kamido duddo mi do ngaldi ha. Si mi wiyo no wodi fulɓe nanɓe pulan e pullo yurmeteɗo pullo c'est différent hande kadi ɓeɗo her sali hulali nodditirede ka lax o ka laxi ɓe jeeya o laxi no mariage kikalaɓe wano ɓe wo ka laxi ɓe jeeya o nani ko ɓe ali kon o ɓe yanganto Kassory Fofana malgré Kassory Fofana ko wanno premier ministre ko pullo wara kon fo ko ɗum simi nani yimɓe ɓe nennayo fulɓe ɓe wonu gotum on est loin d'être unis parce que ko woni kon ka esprit jama on wana ɗo woni ka hakkille guinéen ɓe ɓen enen wonɓe ɓen ka yaasi na ko woni kon ka hoore men woni ka hoore wonɓe ka nder Guinée ton malgré tout l'axe piya letta wara tampina soka les mêmes clans ɓe arta yeeso ɓeɗo kadi hulali hersali mijitaki pansali ɓiyawo ko laksi jeeya woy hoore ɗum ɗon hiɓe weltani warɓe ɓe ɓen piiɓe jattiɓe violiɓe mbiyen tan ndi wo hiɓe kellanimo kadi ɓeɗo noon jindata e nder saare nden hara ɓe hula ɓe hersa ɓe mijitotako la ilaha illallah muhammad rasulullah yanna plein ces personnes là hiɓe heewi e leydi men ndin siga ɓe no ɗuuɗi ko dumbuya fulɓe siga ɗum no fuɗɗori o ceerno mo dingirawi ni ɓe wayi naafigiɓe ɓe no haɓɓitowo ko ma ɓe teddine no yurmi ça fait pitié hino yurmi no kaani jikku neɗɗo so woni ko intérêt makko o faala o heɓata ko faala ko ha o maaya